Ua hnub no yog lub 1 hlis ntuj tim 11 xyoo 2018, uas nyob zoo txog rau ib tsoom Hmoob uas nyob rau hauv lub ntiaj teb, lub qua ntuj. Ntawm no kuv yuav hais me ntsis cov xwm txheej rau ntawm nej sawv daws kom paub hais tias nej Hmoob tus cwj pwm nej coj tsis zoo na. Nej tsis muaj kev ntseeg, nej tsis muaj ntaub muaj ntawv, ces nej Hmoob ua dab tsi los cia nyias ua nyias, nyias coj nyias, ces qhov ntawd yog qhov txhaum, qhov ntawd yog qhov phem, qhov ntawd yog qhov tsis yog. Kuv yuav teb rau nej muaj peb sob lus loj loj. Nej tau hais tias kuv tau qhia nthuav tawm rau sawv daws hais tias lub ntiaj teb yuav kawg rau lub 12 hlis ntuj tim 31, 2018, muaj tseeb tiag. Cov lus no tsis yog kuv lam nyob lam sawv ntawm ntug cub los hais raws li npau suav, tsis yog, muaj tseeb tseeb. Peb Hmoob muaj teb muaj chaw lawm. Cov lus no niam thiab txiv lawv tuaj tsa kuv, txiv Yawm Suab niam poj Saub nkawd tuaj tsa kuv, nkawd yog tus tsa kuv, mas peb muaj teb muaj chaw lawm. Mas kuv hais rau nej, nej yog ib co neeg yuav ruam tsis ruam, yuav ntse tsis ntse, ob tog ple xwb nej lam tau lam hais, lus puv ncauj nej lam hais, qhov no nws tsis yog kev yog cai. Leej twg hais tiag leej twg maj txim. Nyob rau ntawm sob lus no hais muaj tseeb tiag. Yeej vim yog peb cov dej num tsis tau tiav, peb muab cov dab phem neeg phem nyob hauv ntiaj teb no ntsawg tsis tau tas. Koj paub txoj kev ntsawg pom? Txoj kev ntsawg, txoj kev luag hais tias muab tshem tawm no na, yog coj tawm hauv lub ntiaj teb daim luaj pua no na. Koj paub qhov no pom? Yog li no mas neeg ntiaj teb no mas muaj kev phem, tsis yog Hmoob xwb na, txhua txhua haiv neeg muaj kev phem tag nrho na. Nws txua pim txua qau, nws txuj kev hla cai ntawm lub ntuj lawm na. Mas qhov no kom nej paub li no hais tias kev ntseeg, peb Hmoob muaj peb ceg tsug, peb Hmoob muaj peb ntiag tug. Yog li no peb Hmoob txom nyem ntev los lawm, yog hais tias Hmoob tuag tas ntuj tsis pub peb Hmoob muaj teb muaj chaw, tsis pub Hmoob muaj lub tsam thawj no, qhia li ntawd rau nej os. Qhov no yeej vim yog zoo li no peb thiaj li sawv. Peb sawv no sawv puag pem Tuam Tshoj txog qhov no, Hmoob yeej tsis nrog xyuas li. Mas thaum Hmoob muab rhuav tshem tus ntawd tas sij hawm tas caij nyoog, Hmoob mam li los ua qoj ua qees no na. Hmoob mas Hmoob ruam npaum li no na, Hmoob phem npaum li no na. Mas kuv hais rau nej hais tias cov hauj lwm no Hmoob yeej muaj kev txhaum lawm tiag. Qhov ib li ntawd. Qhov ob tuaj mus yog thaum peb, kuv los ua no nej, qhov tseeb mas yeej ua tsis tau qhov cuav, qhov cuav yeej ua tsis tau qhov tseeb os. Yuav kom Hmoob muaj teb muaj chaw, tsis yog Hmoob yuav txeeb Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb los mus rau Suav teb xwb, tsis tau, luag twb muab noj tas, luag ceg tsug lawm, lub teb chaws twb ua quav poj quav pwm lawm. Kom nej paub li no, peb yuav yuav lub neej rov qab mas peb yuav tsum muaj pog muaj yawg, muaj peeb neeg ntaus tau neeg tua tau neeg. Qhov no nej twb pom peb ntxeev tau lub ntiaj teb no ua tau dab swb tag, peb twb txeeb tau cov teb chaws ntawm dab los nyob rau hauv lub ntiaj teb no, dab twb tawg tsov tawg rog ib yam li thaum ub neej tawg tsov tawg rog ne yog puas yog? Mas nej ruam tiag tiag ib tsoom Hmoob, kuv tsis xav mloog nej cov lus lawm. Tam sim no kuv hais rau nej hais tias kuv tsis tau tuag. Muaj ntau tus neeg yog ua tub sab tub nyiag, ua laib ua cuv, ua neeg lwj neeg liam, neeg vwm no los mas yog, neeg vwm no mas nyob tsis muaj tus coj, nyob tsis muaj pab muaj pawg os. Xav ua tub sab ces ua xwb os, xav ua phem rau leej twg ces ua xwb os. Cov no mas tseem tseem yog neeg phem neeg vwm na. Yog li no mas nws mus nrhiav nws lub npe twb tsis yog, mas kom peb saib kiag rau ntawm lub npe ces peb paub hais tias nws lub npe zoo npaum li cas ces nws muaj qhov zoo npaum li ntawd no. Mas peb cov npe yuav tsum yog muaj tus tis rau peb no, txhob cia yus tis yus li nej cov Hmoob ruam es nej tis na yog. Mas tam sim no kuv hais rau nej hais tias nej ua neeb, ua lub ua neej nyob rau ntiaj teb no nej ntseeg txoj kev ua neeb tab sis lawv tsis yog tus lub hauv paus. Nej tau hais tias Siv Yis Tooj Nchai ces yog tus tswv tab sis Siv Yis Tooj Nchai tsis yog. Siv Yis Tooj Nchai nyob ntawm kuv txhais tes tag nrho lawm. Tus tub no nws yog ib tug tub uas lawv hais tias tub ceev xwm no los mas yog tub tshuaj xwm, tub saib xyuas ntawm Siv Yis no na. Kuv mas kuv yog vaj ntxwv os. Tam sim no kuv muaj teb muaj chaw, Kuv mus tsa tau nais phoo Vaj Pov lawv los, kuv tsis yuav cov neeg qi ncauj qi lus, kuv tsis yuav cov neeg tu caj tu ces, kuv tsis yuav cov neeg uas luag hais tias mus kawm mab kawm suav lub tswv yim na. Cov no hais rau nej tu nrho li no. Tab tom coj lawv tuaj hais cov plaub no no ces plaub tsis tau tas na, mas kuv thiaj tsis tau kaw rooj ntug hais li no rau nej os. Kuv thiaj li tsis tau muab lub ntiaj teb no kaw no na, hais li no rau nej cov Hmoob ruam, es nej yuav ntseeg los ntseeg, nej tsis ntseeg los txog thaum uas nim no lub sij hawm ntawd ces nej yeej tuag pawg lug no los mas, hais kiag li no los mas, mas yeej tsis yuav nej ntev los lawm no los mas. Mas tsuas yog peb los ua kev cai ntawm no es muab cov dab phem neeg phem no ntsawg mus kom tas, muab nej tshem ntsawg nrog lawv mus no los mas, es kom nej tuag pawg lug mus, tsis pub nej nyob lub ntiaj teb rau qhov nej nyob los nej tsis sib haum xeeb no los mas yog. Mas luag tus neeg los kho ntuj kho teb no mas luag tsis pub nyias ua nyias no, qhia li no rau nej na. Qhov peb tuaj mus tam sim no cov neeg uas muaj txiaj muaj ntsim uas nrog Vaj Pov uas chim siab npau taws rau lub ntiaj teb tib neeg no hais tias yog tim li cas Hmoob thiaj tsis muaj teb chaws. Qhov ntawd nej twb tsis yuav lub ntuj txoj cai, twb tsis yuav kuv txoj kev txoj cai ne. Yog li ntawd peb pom xeeb ua ib haiv neeg no mas peb muaj cov hwj huaj cov hwj chim, peb muaj cov txuj ci cov tswv yim, cov tes taw uas sib ntaus sib tua na yog nej twb tsis yuav ne. Es nej mus khaws mab khaws suav coj los dhos xwb ne. Nyob li lub tsheb koj lam mus muab lwm hom coj los dhos rau lub tsheb ntawd puas ua hauj lwm mas? Kuv hais rau nej, nej yuam kev loj tas zog. Txoj kev ntawm no ntuj teem txim rau lub ntiaj teb lawm, thiaj li muaj teeb meem sawv tsees. Es nej tsis txhob cem cem kuv, nej dag dag nej cov Hmoob no leej twg hais li cas los lub ntuj muab sau cov teeb meem no rau nej ris tag nrho lawm. Es kuv hais li no rau nej xwb. Txawm yuav hais los tsis muaj ib tug neeg txawj neeg ntse yuav txaus siab yuav los muaj kev txawj ntse es ntuj tso ntaub tso ntawv rau los tuav txoj kev txoj cai hais txawm yog hais txawm raug hais txawm tau ntag. Kuv hais rau nej hais tias pab nej txaj muag rau lawm. Tam sim no peb nrhiav tus teeb txheem muab nej cov vij cov swv no qhib tau rov qab los muab nej noj zom zaws lawm na. Es nej yuav muaj dab tsi hais ntau? Ib tug neeg ntse mas luag hais mas luag ntaus tau neeg tua tau neeg. Koj txawm yuav ua plaub tuaj los luag ua tau rau koj li na. Nej pom peb cov Hmoob muaj tsawg tus, Txawj Vaj los ntshai plaub ntshai ntug, Vaj Pov los ntshai plaub ntshai ntug, Nraub Tawm Yaj Nro los ntshai plaub ntshai ntug. Hu ua Hmoob ces cov tub txawg tub ntse tam sim no ces tsis muaj ib tug qoos li na. Tib co neeg yuav ruam tsis ruam yuav ntse tsis ntse ob tog ple xwb na. Ua plaub txog twg yeej ua tsis yeej na. Ua ntej peb yuav ua plaub mas peb yuav tsum nrhiav xyab nrhiav ntawv, nrhiav tus txiv dab txiv muam ntawd los hu lub ntuj lub teb mas nej twb pom cov kev txhaum kev npam kev khaum no los lawm ua ntu zus txog qhov no thiaj muaj zaj dab neeg hais ne. Yog nej tsis paub tej no mas, tsis paub tej no ces nej tas lawm na, tsis muaj dab tsi hais ntau. Txuas ntxiv ntawm no mus kuv yuav tso cov me nyuam no los ib leeg hais me ntsis. Qhov peb tsis tau tawm mus mas yog vim peb tseem muab cov dab phem neeg phem no tua tsis tau tas xwb na. Qhia rau nej cov pob ntseg dev kom paub li no na, cov ntsej muag tsw lwj tsw qias. Nej puas yog neeg tsw lwj tsw qias? Rau qhov tias nej nyiam cov dag xwb ne. Hmoob no yeej tsis muaj ib tug neeg twg nyob li rooj mov yuav los ua kom sawv daws tau noj qhov qab ntawd yeej tsis txawj kiag li sav. Tsawg tsawg tus thiaj li mus kawm xwb sav, tib co neeg tub nkeeg, neeg uas sawv ntawm ntug cub nkaus xwb sav. Lus kuv hais li no na, cov lus no raug nej hnyav lawm los nej txhob qw qw. Kuv twb kom nej los twv nyiaj nej twb swb lawm ne. Kuv twb kom los twv sib ntaus, es twg twg ntaus tau neeg tua tau neeg, nej twb tsis kam ne. Hmoob tsiab peb caug, Hmoob Meskas twb tsis kam ne. Es nej cov nyob ntiaj teb no yuav muaj pes tsawg no mas.